Hallelujah. Oi, Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ia le tua. Ia la vale tu ale ni tu lan fiafi. Oi. Ya, sa moa la tunu pele ale a matalia le tātou pukalame pe o le masani ai. Ia la u taitaina tātou si talo le fiafi. E mamana lava o ngā luenga lo mātou tamau le. Kai tama, So, tele lava. Lo leonga ma lau pupuinga mai lau kua le tai ao se pa ia le nei tu la fiafi tama. Mātou te whaafoi atu la wari inga ia te o. Mātou te vii ma whaafitai, mātou pese lau inga langi langi lau inga. Whaapupulu whaala e oi lau inga tama, aisia. Ona leo o mātou tue mā futa le nea fiafi. Whai ora mai mua mai o Samoa le atu pele. Mau o foi lea wanoa mātou tue mā futa e mau au ona tama nea fiafi. O le vi inga lau e foi atu. Aisia, ana le se noa lau o fio. Mātou tiri au ria marini. Whaftai tere rawa tamā. Lau taita ina le soifua e mese se mātou ola le nea fiafi. Lo wa aia pele mā lo sertino ma soifua lau le lei. Mese Samoa le atunu o man. Le whape nā fo i mo mai o a inga mawore ngata kui lea o au na tofi. Ia le tua. Nāna mawara wanoe mai mua mai le nea fiafi. Tai tere rawa tamā le walofa ma le wānga le tamā. Ta talo ia te o la fiafi. Hallelujah. Ia whape nā ne wha manuia na mātou purkarami. Ia e tamā. Manuia na mātou purkarami. Pau mai mā ua o mea whenga luenga ne fiafi. Mā ua e whatau wa ata mā oe. Ne tua lo mātou tamā. Nini mai lau wha unga. Ua, talo ia te o tamai e lo wha munga ia Samoa lo wha whonga mai wha manuia fo i se anganga. Lo wha pera ona sa ili ia te o i la fiafi ni tamā. Mana lo upu. Talo ia te o tamai wha mangalo fo i se mātou se mana mātou le angono Yesu. Amen. Mene. Hallelujah. Oi. Ia le tua. Talo pa Samoa le atunu pele. Eo soifua manuia. Ia, soifua lau de lei ma soifua manuia. Langi mama. Ainga ni Sosonga Samoa ni tu lau le aso. Fo ione. Au na tofia le atua so spata po i langa ma so stovine. Fai ona tātou mafuta le nei tula la fiafi. Ia, mo le la ua. Tele fo istami tātou tele tue mafuta. Ia le li. Ai, whaftai le lofa maleanga leo le atua. O fai ona tātou tue pisira fai le tula la fiafi. Mene. I le manuia, ai lo le tāpe pāpā. Ia le la Samoa ia. Oi. Ia lau leo whataua le tula la fiafi fai fo i mane. Su ia le au na nei, por sungu wale au ia toina ia le atinu. Oi. Fai ona mafuta. Ma vase lua te fo i nea fiafi. Amene. A warfa o wina le tātou pukarami. Ia whaftai le tua o toi mō nea wanoa Samoa. A le taton. O lo manuia mea uma. Oi. O tō whai walo filima le whape fo ia whanau ia wa onga. Mene. O lo maua pere manuia mane while mu le tātou butai o langi. Lore. O le tātou tus whai taula nā wa e sila mai e Samoa na tūpe. Ia tus whai tau na sani. Ai manai a fo isi au tū na a mai a fo i sunga taitai. Ia, ia le li. A fo i sunga taitai ia. Pasta sua o ni whai ona tātou mafuta. Ia. Ia ai whaaftai fo i mōlana. Sa i linga fo i mai ele tusi. Nāra poti sila mai lunga tātou purkara. Ia le li. A pe o le Savo Valley i le loto e tasi. Amene. Walking in the unity. Hallelujah. E se le tā ua o le nei faswai tau. O le Savo Valley i le loto e tasi. Ali pasta. Morning E se whama le oni tā pasta. ua o le nei faswai tau. Tā O ua le te. Savo Valley i le loto e tasi. Wa o na loto e tasi tātou. O le whaingo fia ma le mā fo ina o se ngā ruenga. Ia le tua. Hallelujah. O le whaingo fia fo ina, o le whialo whani fo ina, i so o se ngā ruenga, ma so o se matawha ioi, so o se whaalawe lawe tātou te whaia. Pe a tasi le tātou. So ari basta. Ia tua tole wanoa māwolunga lea mane. O no tāua le sunga fo i le au na whaio na māfuta fo i neito la whare fiafi. Ia, whaftai, lau sunga le li. Hallelujah. Whaftai mo le avanoa. Ia e tusai male. Praise the Lord. Le avanoa. Ia e sau e fo i e to e so soane atu ma tu fo i le tau au ona ua le avanoa ia le tanga tau le tua. Ia, whaftai fo le tua ona malosi. Men malosi whapena ona whawo i pele au unanga.
ia mese nei ala leo ma nei ala ata ia nau tainga ia lave ina se nganga mo le malo le tua silio ia me uma ia fa malo si tino keriso e lai mo le to foi le fa tai mo bona fa tai i le tua ona lana tau singa alofa malana puinga foi lo to so matou ia le ua tau mo foi ma tau no mai ia to mo nei ia vanoa mawalo ia ole vanoa fa auro le mfaila ona te ena le vanoa ni ia ona take pia ia nei vanoa le au maua le lope to mo se vanoa tai au pe au ia le fa le tua pe le ai ia le so lava nei ia le fa ia le tua tatu fi mo oli le maua ile vanoa le ala to e fi fatalo fatu fo ia ile faso so nga Samoa le ngata ile le au fa ngalu nga pa ia le tua i to no le to vine ma le to vine ia le tino ke riso le pa ia ma le pele ne fi ma se foi wo ma pa anga nei ala le ma nei ala acha ia ma se foi wo ma pa anga nei lava por kala me si ke ei ona ole por kala me nei ta si ale tai mi ole vai so fa i tuai na o le aso nei ia le tai mi fa pende ia e fai tuai ia lo me kasi ale siki e vai aso ia fa kai ono le mo le no ia foi so le vali me foi tu foi ia le tau au ia fa pena ona langolong sua ia so ni foi ia i sia i tu la po lu i tu la ia po le umi la ia sa lo tala le sko inga mako ia fanga malo ke ia a malo ia tato malo ro ia malanga fa lo nei tu la so le sunga le chai sunga le ia le tua haleluya ia tai foi le sunga le ma fo o to no ia le tino ia le tua tu sai foi mana fa so ia vai la le ta u te le sa mo le de fiapi lo tatu tala noa po lo tatu pa so fo i le mele ta o le loto tas tatu sabo vali di loto tas Ela le tasi hoi o le loto le sunga po le au na nei. Mo fai o na toi te loa. Le la vau fia malo loto i. Au le toi loto tasi le wa toi fa o ngā to ina le avanoa le nei tula le. Ia le tua. Ia le la wa ma va si lua tua ia. Ele li. Te le la wa basta. Mo fa no ina lo tai. Ia le li. Mo tato por cara mene fiafi. Lori. Ia tato tu spai tau na o lunga. Si sila mai sa moa. Tu sinare tasi foi o tu se paulo tono le. Ngai ngafou le efeso fa na fai upu na ono tasi le ono ma te fi fa soa le ne afia ia vi ele tu maua i mata oto ai fo i tonu na le tato pas fai tau le abu fa urtala po fa utuina fa aperta to mata upu o le sabo vali i le loto tasi po le walking in unity Mela ia te fi fai tau la fi fa soa tu la mata tato pa soa ia vi ele fa pero nei nalo tu si ya te oi tu rosa ma nei foi lo tato so fai pa tasi ia vi ele tu tato fai tau ma e sila e fo o te tal tonu fo e fa man wi ai le tu ia te oi ia le tau ni fa man wi le tu le fai tau no na fi ma pa ia le tu ia fi mela ia le fai pu mo bua ma ne fai tau ato bas ia ka fe ka ma nisi si e ono wa ia ole nei o le ua no tia ona ole li o te ai o yatu ia te o to ia o to sava vali ia tusa male vala au vala au nai o to male loto mawala lo lava male anga malu male ono sai ia o to fa pale le tasi ile tasi male lofa ia tau mawhaia o to ona ta ofi o le loto matasi la le nganga ile no tanga o le fi le mu e tasi le tino e tasi fo i le nganga fa pe ona vala au wino o to le fa mo e tasi ua vala au wina ai o to e tasi le ali e tasi le fa tu tuanga e tasi le papti songa e tasi le atua o le tama fo i le o tangata umalava o le pule i mea umalava o le ua iai i mea umalava o loo i totonu fo i ate o to uma i ele tua Hallelujah. Wow. Oi salo. Hallelujah. Esse ser mana ia tato tu soita. E ele tua. Le tele o faro ko tas. Tas. Eu que le yo kanaka. E que le ngopsili ni fa me esse le tua. Amen. Tele no fa mai esse le tua tama, esse le tua le ro, esse tua. Ia. Ala we fa no sa vole tato tu soita. E tas.
Ia fai tangata ngai au tafo para tolo para fana e tas. Hallelujah. Le verse mo mua te tala tuari tato fa soa. Fai mele fai tau ina le il tuspai pa Britannia pa tuspai palang from my I urge you. I urge you. Then I am prisoner because I serve the Lord. Live a life that measured up to the standard God set when He calls you. Hallelujah. Mai o le nei, o wau o le wonono tia ono le ri. O te ai o yatu ya te oto, yo oto sa vali, ya tusa ma le wala au wa wala wina yoto. Hallelujah. Ese le mana yo tato tuso. Leo tato mana malama, te lo hoi woto si la fia. O whare pui pui wa pupua ngā tia le tamalo Paulo aisia, ono le suafo Yesu Kristo. E foi le taimi o mai ai ati i tato. Te lo foi le taimi e fai e o le tangata. E pupua ngā tia no tia lo tangata. Aisia, ono le tala ina o le malo le tua po le tala le. Praise the Lord. Ai fai mai. Ia sava vali e tusa ma le wala au wala ina i oto. Ma nei e ia toi wha manatu mai o Paulo mo i tātou rea whia whinu. Ona e iei taimi e mawhai ona se lau sa valinga e le tutusa ma lo wala wina. Sometimes you can walk a different path, different from your calling. Hallelujah. E le taimi wa e savali, i le savali le sa wala wina na. E for the time wa e savali le ala fa apea oe o le ala la na wala wina i oe. Ai lo le ala na wala wina i ta. Le tofa manatu me po, for me sava vali i le ala i tusa ma le wala wina i oto. Praise the Lord. Mai sava vali i a tusa ma le wala au. Wa ai la le maga ya a. Me for me le vos point. May serve the Lord, may live the measure, live a life that measured up to the standard God set you when He calls you. May aku sisi ku fai fingo fie, ola i le olanga tusa marabara au le tu. Le taimi no fai tau te mua o ina, mua te whaasanga mare upu ia te po saolo lo sa vali e tu sa marabara o le tu. Po saolo ngā yoi, po saolo tau tala, po saolo lo o langa mare mela o yai lo o langa. Tu sa marabara o nyana na bala o i. Ai salo, i ele tua. O nai ti tino ni. O le tano no mea ta mara Paulo pes pakai ka inga funga ia ngai ari bas. Ia, i ele tua. O nga wala au wina o Paulo sa vali no maka mara kusa marabara au. Eri fa apea nga ese ia le wala au ese sa vali Paulo. Nga sa vali according i le plan nga mai le tua ia. E first time e tāu o fo i mo tāu. Pei fala na ngā duenga. Ngā duenga folder na le wanga wa e. E kai mi e ke o ngā kākou. E kau ke loro se mea. Pe fia shortcut. Ari pas. Ia. Pe fia wole e isi. Ia. E la le kai mi wa umanga whaasingo mai. E kau kakala umale whaunga luma na whongi kia ka avale. Se i marere wai. E la kai mi wai ki kia pe ai. Maro se. E la whakau whaaska mai whaua ke fiu se i ele wai. Aisia, o ngana wai kama whai e cheat. O ngā whai e loua se lau sa wani. E lo wala au ngā nga. E lo sa wani ngā kama sa wani e wala. So ngō se lau sa wani. Hallelujah. O ngō wa ese lo ngā yoi ngā nga whai. Mani mea nga whaakongu mo muai oi. E lo le mea nga whaakongu i ngai oi ki sa wani e. E lo le ala nga whaasingo mai e whai lo ngā ruenga. E lo le ala whai o ngai e o whai hau e ke mi whape ngā ai. Ko whai whonga le cheat, whonga le whai ngō se mea pe a. A le whai men whamaro se pau. O te ai o iatu ia te oto. Ia oto sa wawani e tusa
ma le wala au ua wala wina ai. A whai ana wala au e le atua e te launga, e te whaasoa, e te whoa, e te loto alofa. Ia, taulana e sa wali. Mari bas. Ia. Ai Pavivesi, Patupumisa, Hallelujah. Ese le ta ua le ta pasibres mo mua na abas. Ia vi. Ia la foto le nai tu te loia. O ngā ue wharu ngā i koi. Hari. Ia le tua, sa mua. Tai le sunga le di au. Ole mangaia ole tusi le ia au foi le sunga le ia au foi le. Mana tu ole tusi. O le kusi mai aposkolo kongo fa pui. Ia. Va aila e foi le kusa o le fa manatu mai le aposkolo. Ia le awala po le ko ainga savavali ia. Ia tangata o le kalesia. Le anga o le kusi le anga mai kongo le kalesia le Efeso. Manatu e Efeso. Nga le fa lua anga o le aposkolo pau. O le malanga longa lua le aposkolo pau. Ele io mai se vanga mai nga uia uka mai maunga ngai Antioka i Suria ui mai lunga aku maunga se fa ifo mai lai lalo i le mele ta o teipe malusa mako teipe malusa nga ko fo i ele malanga mua ale aposkolo lawa i lalo Turkey kai mingi ngunga lawa ule a Musalemi sa maina Asia i aso nga mua kai mi o aposkolo ngau mai lo le nga ma ko nga i lusa nga kau ai e ka teipe ma ka Antioka wa e si Antioka nga ni nga i Asia titi po Turkey ka mi ele si Antioka e se ele Antioka le o Suria le sa fai ma senta le o le kala inga la aposkolo o malanga umala e kono mai nga e kasian malanga e sau nga malanga muli malanga longa fa nga po e Yerusalem nga fo ye kun malanga longa kolu kopi e kula aposkolo ia nga mau tau sa minga fo le yutai ala kulo po e nga mai fa pangka nga kongo Yerusalem ia o mai i fo le Lepanona le wafunga i Lepanona o nga la lenku o ai o mai lo afen me ka o Malta po Amerika ia fa awau lo lunga malanga longa fa ala ko ia no kola mai fa pangkar ke minga le mai manga ya lo va ai le kupu por ka Roma e fa long fa masingo le la kunga nga le nga loka ya maliu ko ya mar aposkolo o nga la ke mi so for aposkolo le nga kusi mai kusi le nga mai Efeso le kusi la por kusi la le nga mai ile au pa ia o le malanga longa lua pe mo fa ko fa duanga o le aposkolo o malanga longa lua nga mai i lalo i le meanga ka o teipe malusa i alenga tulo le na peritomi le aposkolo ka ka ngoia Timoteo o le afkasi o longa kinga o le utaia o longa kama o le elengi ya o malonga peritomi ka nga fai makali i o le fai au mai lo i pe mali lua se la mai le vao o lusa ma teipe ma le mea le ka o Efeso o i la le nga mai lo i le nga fa ku ila le ekalesia e o maila ua makua i vela ya e maka ukia o fainga le ku fo le e ngoa ya tiana o Efeso o le ku nga e failonga fa e longa fale ku wai o le fale le e ku le la kalaka le wafu o i le me le ka o Efeso pesa faima crossroad sa ile wafu from north and south and east and west uso i sa fai me fe kaula inga va o lele i onga po o ila aka mula le ia va i le o ia winga masangi winga fa pau ma winga fa kalikange o le fale kalikange o tiana o le tua foi le kalikange le o ila i foi le ia seila inga ma spenta la ko kai ia uma mai ia o po fere le pico la langi o ia i le mela le ta o Efeso o le kai mo o i le mele nga ka mo ia le aposkolo i le malanga longa lua le umi nga ia le aposkolo i pe a mal ko kiki nearly 3 years o ia le aposkolo i ko le mele o Efeso le ka foi le nga ia mangu malo inga ia nga kule ekalesia
ia umalola ia olo ka milo mai la apeskolo o I folo mea ka u o kol nito ingalanga mau ia ia le ungali ngo ia akulon pisila ini malanga longa lua ale o mai lo ko sa foi la apeskolo fa pengala nga milo apeskolo ia le kurikuri tamu sama anga itai Yerusalem sawa le malanga longa lua le ka milo mai sa lo ku ia akulon pisila I mele ko Efeso ai alu pa wala nga ka minga nga le nei vai o tanga tale la apostolo inga mele ka o Efeso le tusile ale kusi le fai mai kongo fa pui pui I le kalesia la ka kikelo le kusi mana tu le wele kalesia le wele kalesia tonu o Efeso le ala wa kusi mai le apostolo foi le fa mai wa ia la le fa sa mo le o le tawa nau o le ai oi pek leo ai oi mai apostolo foi le e ngofo le apostolo yo o longa loko le I le mele ai sia langa lai lo le le apostolo le akua le sai nia sa kele o kanga elenga ko kanga Efeso au kanga ka I fe o iva o pe ngo fa ku pe o le crossroad foi le iva va o loa va foi o ku I pe o le center foi ku uka ia o le sia ku o le sia ku pe la sa fai ma nga ko kongu fo le fe malanga inga iba ai nga po ale la sa ula apostolo fa ku le karesia le ala wo le fal pui le apostolo le ala wo nga fai me kusilia au mai lai tanga o Efeso o le kusila le fa mangaku mai ai fo le apostolo I le karesia I Efeso ne mele wa umanga o inga ila ko o le fa ku pe ko kiki kolu ka usanga o ngofo I apostolo I kongo mele ka o Efeso le kalesia le kele tanga liliu ka nyola apostolo pela le wa alu le apostolo ko sa malanga long kolu wa le ia fe le apostolo malanga long kolu nga sa walu ilalo le singu ngai lalo mai o Efeso fe au mai fe o Efeso ya ku lalo nga le kurikuli malanga long kolu pa wanga ka minga o I apostolo I mele ale ala wa mai wa mai o Saul malanga longa fa o malanga o mai fa pangka ale ala wa avelo le ala wa kusi mai ro la apostolo I le karesia e la paka ia ola ke le io la ka mo ma o mai ka ko a fa yo se kala fa kai foi o ka ko lida le kai le loku le ka ko I mangele ia a fa le wa halu le ka ko fa se au por ka ko lida ke fa lo ngu la wa la ua loka mai fea ma kungu foi kominisi ma kungu moselem e ngofo I orka ika o longa loko le ko kongu mere ka ke pa penga male aka mere tupu I ne ala ua ko fa manatu mai foi le kalesia fa manga ku ka ku nga ma o ko vai foi le fa mai o le ua nono tia ona o le ali ka mi le kongo fa pui o la o ngo kia onga Yesu o le loko le I le kalesia o mai o ese mana ma le loto le tangata I le loto tangata I le tua ia mai fa nei fa mai o te ai o yatu o to ia o to sava vali e tusa ma le vala au inai o to mai ia ko sava vali ia ko wola ia ko wola kusa ma le mea o vala au inga o to ia ko sava vali ia kusa ma le mea o inga o to ma mea o ko loa mea o to malama ai mea nga ko fa longo ai ia kia mea nga ko le o ko kolia so ia ko sava vali na ma ko wola I mea nga ko fa longo ai le nga o inga o to ale ki a ko le mele le manga o le apostolo fa mai wa male loto ma wala o le loko ar tangata e ma fai onga savan awa le lo le loko ma se lo le loko a fainga loka ko le savali lo le mea nga vala au inga o ia ai sui lo le mea ki savali ai sia onga ua sui lo loko ua sui lo mafafau o le loko mafafau tangata ai va ai foi le o le loto o le alko inga loko le manga o le loko le nga o inga I Efeso le fa mai o le loto ma le loto maulalo o le loto maulalo le nga o mo le apostolo ia ma le anga malu ma le ale si mea ma le ongo sai
ia o tou fa pale tasi le tasi male alofa o ame o fua le nganga pa ia fua le nganga pa ia le nga o inga ai ia le kale sia e feso ale wa local fa fe au ale wa kusi mai ai se ngai o soe oke ai oi ku ia o ko ia ko sa va vali mele nga o inga ai o ko awangi o ko ese pa ko refresh fa fa ku le ka ku nga ma o ko le mea o ai o ko le mea no totalia le upu ngo ko kalia ngo ka kala ko ia ko wola ma tau sava vali ia ma tau tausi ai ole anga malu ole loto mau lalo o fua ole anga pa ia me ole alofa ia fa pale le si kangaka ile alofa ole si mea aki kilo ele fusi me le ka mai I ole file mu le fa matala mai lalo ole vai faro ia tamo fai o to ona ta ofi ole loto ole foko o so mele le loto ole loko ole loto o tangata ole kinga o tangata umai ole ke mai mo mele fifingi ma ole makikufa ole loto o tangata ole kinga o so se tangata so ifua ole loko fai ia nga filifilinga ole loko ioe ai ole loko ele ai say no say yes mai fea mai le loko aki kilo le ministry a Yesu le la unga mua Yesu ngake mau matai o lima ole melia la ma ko sungo I mai a Yesu la ngala unga amu ia loto mama amu ia loto mawalalo amu ia loto ma ole loko ale le ngala unga Yesu ole loto tangata ole loko e fai o fifiri ale o fa no e fifiri le ngi le fa ma lo si ia ole loto ma walalo ole anga malu we le ma ngai o me o fa manga ku me ole ongo sai ole fa pale ole kasi ia ava lesi ile alofa ia e ava lesi o so tangata ia e fa alo lesi o so tangata lesi o so ma lesi o ko finge ma lesi kinga ma isi kala vo ma se da wo ngale tu ile alofa ia tamo fai o to ona ta ofi ole loto ngatasi vai le mere fi ma o paulo e ka ofi ile un fa mai ka ofi se anga malupo se o sai po se alofa ole ma mele ma o ka ofi loko inga ia kasi loko ole loko le fia ka ofi loko kanga ka uma inga ia kasi loko awa ese lo ia loto tonu o se maftanga ia ngake sile fia me o ia e malepe so se e kala sia ese ia loko kanga ka malepe e fai ia o se iskanga fai o ese iskanga ma foma loko aisia ele o kasi loko ale nga mare kusia ale aposkole so le ia ko sa varia kasi le loko kasi le mangaku kasi le mafau kasi le kingo kasi le menga le manga oi ia kasi loto tangata awange lua korufa awange ese o lako ia tasi lo lato finangalo ia sava vali ai me wa o inga ele aposkolo pau ala o le ai oi me le aposkolo ile kalesia vai le manga tasi me le alofa ina taofi ma fai o to ona taofi o le loto ngatasi ilale anganga ile no tanga o le file mu le file mu o fu le nganga pa ia o le mele fia ka ofi ia le loto ngatasi ai ngoa la ile ngoa le file mu ngoa e file mu loko le kasi a fai la e fa longo mele fia fingi ngai vai ku peka o so e lo loko maloko isiko ingale kongo e kalesi mo fa ba a mele file mu ngoa ka o so e mo ko ngo so le file ka vange o ko mo mo ko ngo mau all of us le o ngale vai ngale le o fai tau ie le fingi pas te o meia le wa ai oi mai o le loko ka ofi le loko ngas hallelujah le nganga ile no tanga o le file ile tu
Hallelujah. Ia le tua. Ko fala ko mare history na ngala ku Samoa. Hallelujah. Ia le Mo tua. ma ni sa o le lei. Ia le ni. Hallelujah. Ese le tau o le ai titilo le ai le tato tusi. O se toi fa manatu o se warning fo. Ia le ni. O se la patainga po se toi fa manatu po se toi fa fanu mai. Ia le ni. Ale apostolo mona au auna. Glory Hallelujah. Ese tau se le tau fo yo le fai upu le dua. Ma yo tau loto ma walalo ma yo tau loto ma walalo ma Yeah. malu Ia. ma ono sai. Ia. O mua sa le ono sai na nga malu ma fa pare pare. Ai sia. O ngai fōringa mai, e ele ke me makala i file mu. Ia. E ele ke me makala i ngongo kanga. Ai wha mai le kuspa i pālangi. Ia o kouka mo whai le me ngaka i kouka mo whai. Inga ia ka hofi le me ka o le loko ngakas. Ia. Ma ka hofi i le file mu, o le file mu ngai mafua i o ngā. O ngā kou mafuka ma mausali, asia, o le file mu. Ai va me le whamaru sia pau. Ia o kouka mo whai le me ngaka i kouka mo whai. E ka hofi loko ngakas. Sao le anga le sunga fo e le tamai le atunu le afiafi nei. O le loto. Ia. Po le ale fai mai le mali o le launga o le wha Samoa po le whiau o le atua. A ele talia ele o loto. Amen. E te re wha aula ina fo. Ia. Hallelujah. Talia i le loto o le loto a sa o le. Pe o le loto a e ke kālai mea mo. Amen. Po le a fo iri no fai mai. O ai mai a oanga kakana no loko. E se ia kāua. Al me sine fo inga kāua. O ngai a ke oe whiwhirika. Amen. E re mawhai e ma uanga kakana no loko. Pero la fiafire nei. Po la fo ele ma fa asoa atu. La fo ele ngalue atu le nganga pa ia le atu ia atu. Hallelujah. Ngai a oe ki. E kakana no loko. You have the key, you have the authority to open your heart. Vi ele tua. E le mawhai po le ale mano losi pātu tu i ato le mā leo. Koe whāre mā leo. Le ngā lua tu hoi na ngango le tua. Praise the Lord. Vi ele tua. Hallelujah. Mai la ia le tana le atua le kala honga le a kaino ma apena. Whai mai o ngai ngofo mariki a poro le whaikukua. Ngai o ngā i mailanga loto i ate oi. O ngai ake oire ki. I ka kala Hallelujah. Ese le tāua le mena na pa ia ni. O la vitala foi le pa la sunga le a. O le ale fai ko anga ngofo isaka. O le fai ko lo loko. Hallelujah. Ele te fai ko o se pale. Le anga o sa kangi o le anga. We can't see Satan. Yeah. Because it's a spirit. Yeah. O fele fai ko anga fa mai ngal ke ni se le ngofo mai. O la ngofo le fai ko o lo loto. Se ele tu nei fiaf. Io. A pele mena ta te lua ile. Ese le anga le o le tua. Ele fai ele tua se filfilinga mai tato. Vi ele tua. Amen. Va pe fai ele tua. E sa o ka ko me fai. Amen. O mo le tua pa ia toi mama. Ia vi ele tua. Almena when they stay me fonga. O nga ma fu mai mere ta auto ta to loto. Ai ke oa mua mai leo no sai mar fa par. Ma le loto ma walalo. Ia. Hallelujah. O le ki a loto. Ko mai fo ia o sangwanga taita. Ia ni ba sa le nei la ba. O lo kai o. Ana mo kusi mai. Kusa pe o aso anga fa pela lo vai kaimingi. E vidi mai. Ia. E text e Facebook mai. E text mai. Ia. Ma so de Facebook Zoom. Pe wari ka oso mai no Zoom. Faz ka Zoom pe le la video call. Wari wari nga mai ko nga lo ngo ki lo sai ki i. Pe vidi mai. Wala kusi mai. Ia. E oia. E fo se fe au tau nga ka ki nga. Ia vi ele tua. Pe ke ngo ki. Hallelujah.
pe we sai kia pe we ko ngoloko e fili aya awo ngi mapuro ngarwe ala como fai e wicha o va de te le vo loto e kusi maya aleluia ya kusa po asponka o ke ma le kai ngalo lo ya o kusi le kalisia ya o kusi o le kalisia fa mo le alo sunga leo bude au ko para fasaranga ba ya o kusi esserga o kusi ai sa o kusi mo a fa ngaku mai lo bala le vala au aisia ona ese vala au le tu mo tato amen ese vala au le tu ya pasta ese foi vala au le tu ya cha o ti tonu foi ese foi vala au le tu ya cha o e mai mo mai ma ese sila mai ma fa no mai o na we ele vala au le tu ya cha o there is a calling upon you right now but be ona tau foi ele fa sorta ma o feo ye lo loto o lo loto e te tali ele wala au no leva na ina le wala au le tu no leva na ina le wala au le tu kero kaimi e ke savali solo mai ka usa ili le wala au le tu pa na le fa atali le tu le loto o na leva na ye ta pena le tu lo wala au ina but it's you he's waiting on you the blessing is there, the calling is there, the plan is there, the vision is there, but it's you and me. O ta ua va te lele tu aisia. O na oi e fai e feeling o na roto. Ele tu. Ele tami foi na ma fa so foi mastasi o so a pasta. Ma kana ngolo le melo le tu pranga tela vou. O fai atu. O tela vou vai taimi nei. Finga ka fo ia. Onga foi ele peo ka ko ya sola there is no option. E kasi ar kana ko I ga no ma foi. O ska. Ana vai kaurengi. A fai atu ta mamartina. E kai mu fa so le wo. Foi lá le. O kele mo ka kala nga ele loto. Ana fa maros me pon. Ia ha. Me de. Io o to sava vandi e tusa. Bala au o bala uina yo. Amen. Ele tami a o mai pupu nga pa pita uli le bola. Mo se esela ia o e malo bala uina. Mo esele me wa anu nga yelo loto. Hallelujah. Almana ye tofa maru sheta totus. E fatu lo la ia ona po le afo ile le malo si malele le yor fia. Kelo skai me ka blame tangata ia le loto. Blame matua. Ele tu. Amigo, langa makua. Le tana noa matu fana. Le fa aswa le lava tem fa aswa fa fi au. Tu lo le ona le tu te mai tarbo. Ma funga au va le ai. O le fa fi ka au le ai. O le ka mikiki. Cause he has the key of his heart. Wo le ale le fa pele ko le o pasta anga o le yo ya u lo loko. O lo leva ma o le tu fa ngata. Le pa ma o le tu fa ngata. Anga le yo ya lo loko. Wa ai la sa fa mo ya le tu. Hallelujah. Le tu. Ava pela sa moa foi fa fonga mai le fi mai tau fili fo. Eu faço na de tão bonito. O na ia te ore ki. Ar vala a wina ia, ma de vala a wona tua. Mo leva na ina. Mo leva na ia te ore. Pa na fa tari le tua ia ta. Na fa tari le tua ia te ore, na fa tari le tua ia ta. Po fe te tala na ilo loto. Pero te fa ma si mai re o tama. Po fe o fe ko angala kana lo lo. Po kana ia sa kan. Peta tala ia Yesu Kristo. A famela ia le, there is only one hope to which God has called you. And there is only one Lord. Amen. Esa ka wala ka speka. Pa awanga ngalo ia ke o famai. The peace that binds you together. Ia e mau ale file mo. Wasia onga le file mula le ka fia fa ka sioko. Ba ia ile loko kas. Cerca o de ba nga le wo lo so no pas. Vi ele tu pas. Lo so ngale o. Sekia. Wa ika o ka kuspa ka so de nge. Vi ele tu. Vi ele. Ke lo mo to ia nga na sa mo ne tu la fe. Ona le ngata mo fa fonga mai sa.
ko i lu ka bo fo lo ni tangata o nga ya i ri a ko ka ko ya we are not perfect perfect mi mo fenga cha ba ri ala ko fa manga ku mai pau e le ona sa le lo ko mo wala lo le anga balu le lofa o sai fa parpali le fa parpali iyo ia ta ofi o fa parpali ia le loko ngakasi ya iyo ile nganga de file a ole ngo kanga ole file buga la pizza de file buga la pizza parpali ya le fa mai ta ofi ole yo ka fa no ta ofi le loko ngakasi ya inga pa besi se maka upu ja inga ka kupe mos para ia fa parpali ia mo fa parpali lava mai le on lava pale merka ko ai fa malu waku a fa longa ko lo mako ka o soro ipu a le ka fa ko inga upu ai inga le me o le inga ia pale puki po i ko ka wai mai ko wow le ona sa le file mu le fa parpali le bala wina le o mele a no asia mo ia le sa file pandi ia sa pandi male loto tas ia batala bano ada la sunga ale lo ia mato ko pieta faso ole ma nei o foi ku ia ren ka maka mai bo male lua ole fa makala ai me nga o winga ia me la ia le o fa tamu fa le apostolo foi le fa matala o ia le loko le ka kala mo le loko a me le ka va e ku vese si e la loka pe me le fa mai tasi le ku kasi le kasi o le me le nga o le mo moli mai la lo vese si e la le me le e falling mai o le e popole apostolo ke wo break up le loko sa ole ke wo break up le loko e ma fo mai la o ngo ese loko tangata o ese me la le wo so mai lo la apostolo mai kasi le ku kasi fa ko kasi bapki songa o to umale ko ko nito le wo fa malama mai le mele nga o winga ia ko sa va vali me nga o inga o ko o le loko le loko mawalalo o ko loko mawalalo nga o ko le o sa inga o ko le lofa inga ia ala inga ia ka ofila le break up o le kalesia le nga le ila wa le vai fonga le le sunga la wa le poko le finga kusia la kosko sa wa fa makala mua mai ale me nga o inga itanga ta le ko le kalesia o ko inga fa yo ko inga le pisa ia le ko fa longo mai o le mele nga o inga o ko nga o inga ia ko mo loko mawalalo o le o nga mo buanga la nga Yesu le fa mai ma chai o lima o le loko lai tu lai so i mai Yesu le loto tangata le loko mawalalo loko mama ai mai i le mele wow e kukusa le ia ma le mele kusa le ma le mele le o fa manacho mai apostolo le kalesia ai sia langa e lo le foi le apostolo langa ale ko fikia male talano ina male vave male kusia e fa longo male apostolo o break up le kalesia o fai for kanga kai o sa isa maeli nge o la kingo ngai ai o wanga mo mai ko loku le ko sa nge ya ngafe le so kai o li sa o me ngai mo ai o le lei o ngale o inga le upo le to le nga o le apostolo Paulo le la fa manga ku mai lang kusi me nga o inga yo ko sa vali me nga o inga yo ko mar ko wala winga la ko wala winga yo ko lo ko maulalo yo ko wala lofa yo ko wanga malu yo ko ngo sai fa fenka ko lo mele le konsen na nga ile kalesia le e kalesia kon nicho si ka mai kasia i pas si amere kalesia si ka fai ka umere kalesia le si ka ki kilo pero ko nga mela le ka mo le ka mo ko ile kalesia le o e feso o le mo le kon nicho male on ta pu mo la fai upo e se fulu fa solo mai lalo i le se fulu fa a fe mo ta fa tasi le au soi o te ai o yatu ya te o to le suafa o lota to li o ye so keriso wow vai o apalai me foi o pule i olea ai oi I beg you beg okay ai oi tu ya to ile suafa wa
Marka ko ali o Yesu Kristo. Ia la ka fai kau pe lalo. Ia. Ina ia tasi la o tou upu malava. Ina ne iai ni masenga ia te o tou. A ia mau popo lava i le loto e tasi. Male manatu e tasi. Si. Loto e tasi. Mau popo le manatu e tasi. Male loto e tasi. O le meanga le finangalo ele aposkolo i kua. Nge ke ua break up le loku i Efeso. Kukosa le ma. Male mele le kusi mai le manga ongo le loto la le loko tangata ya awo i koe magmalo sisi ya onga le melenga hallelujah. Praise the Lord. Ele ese langa vision ini sia ka sia misia kasi ale melenga ngomba ko ngole loko ya kasi. Iya. Kasi le loko mau popo le loto e tasi. Nge ia nge ke o misa ele ka le sia e Efeso le la fo ai oi mai ia. Ya kon nito ia. Le o mori mai le kusi le mele ka kupu ko ia Efeso. Ya ka tukasi Ya. Awa ua ta ua mai o to wo usoi ia te au e sa kelo o ia te o to misa ia vai le vai ke me o le mea le kupu i le o fusu ko i le o fusu makai ia makala file bu wala se no tanga kala ka file ya ele ko ino bonga kala ya le fa ponga ole file po le no tanga le fa mai iku ya e ole se fa pale fio e mo wow ni ia le tu fa no wala ya ya lo se tasi mali manatu awa wo ta ua mai o to wo usoi ya te au sa kelo o ia te o tou misa marka ka fai kala le i o la upu le nei na tai to atasi o tou ma whapeani o o lo sa Paulo o lo sa Apolo o lo sa Kefa o lo sa Keriso pe ua fele ea Keriso ia mera le mo le ke le consene o la apostolo ia Efeso inga ia awalangi kupungi misa awangi faifo ia o le kio ia pe mai fo ia sunga ia o ai fo ola me fa we sa pe kai kukusa vonga ne mane mele wo le ka ke vai no Facebook na kwa ka nge like se me e kolu ia o le like o le la ia kia per me ngara ka vai ko le ka kupu mai ia wa love ya Paulo ia wa like ya isia au ya ke fa ma Apolo wa aka yo ora kala wa ese ya pe wa ese ba ya ala ka fa manus me Paulo ka kwa sa va bali loto etas ya ma etas ya la to kasi o le manga o le loko kasi so wa like wa love i o le loko kasi le manga o ia sa vali ia Efeso o le mele o kupu i o le kasi loko o fai fo o sa Paulo ia o so mai lesko inga sale so o sa Apolo ia o so le ai sele o sa Keriso sa ka fika no fa ka lo misa langa le fa me o misa o fa longo ia te o to misa ai se ma fu se ango ko misa nga menga ko fika ngaka e sau mo malu kau ka o mai o makai ko hallelujah ele tu nei ya pe o lewo o mai le kusile nga fo le ka kilo le mele le foringa mai pe le mele le concern ai le ele apostolo nge kupu i kua i Efeso le vai le ia le vai ngala le fa mai le wo fa o malonga ka o mai mei fa mai lo e tasilia di ai ne mang u soe o ko le i Efeso se kasile li le ruo mana ia to ia mai ngai Paulo kala le ngo mo fa mai o fele e ke so nga ko benga fa sa ka o ia Paulo oko ia le tu mo ni fa ma ko sala wa kula i baka ba fa bai o ai ka se ka dia Paulo ia nga fa sa ka Paulo nga fa sa ka o mo
Ia. Wang sana lana. Ia vi ele tu. O Yesu ke viso lo ka ko. Ia. Ele o Paulo ele kau Paulo se sa Paulo ele kau kefa po Petero. What an answer. O Apollo. O Yesu tau sa tau wa ko nge fia. So. Ia. Aua, ka ko kua. Ia. Ia vi ele tu. Hallelujah. Mana ia. Mana ia tele la vale. Le ala o malo kusoro fari ma o le la ka ia. Le ala fa mai lo I. Hey. E tasi le tino. E tasi fo ile anganga. Fa pe ona vala a wina o to ile fa moe tasi. Ua vala a wina ai o to. E kasi. E kasi le anganga ile lua. A lua lolo wingo lua le anganga le. Boleh kasi le anganga ko. E kasi le anganga please. Ephesus. Yeah. Hallelujah. Yeah. Ile ya ola tasi fo le nganga fa pe ya lima tasi le ali tasi le fa tuanga tasi le baptisonga tasi le tua o le tama fo le o tangata umalava o le pule me umalava o le o ia me umalava o lo I totonu fo I ate o tau. Praise the Lord. Ya vi la subsidinia. Bas io ele ko silingia pe fia tu ko ai ama se ko silingia mo. Wow. Ele li bora. Ele salo. Tasi ale. Kasi le tasi ole tu ale ma. Matital no to Yesu ki wiso ko na. Ole tu voina na ti fa fonga foi lo ekalesia. Ele ese le tu ale mate va tu. Ele ese fo ese atu na te whaano hui. Ia. Ona, e whai te fo i la le tūlanga lea, ali pasta. Ia. Ona mana ia le toi wha manatu mai e Paulo e tasi. Ia. Ona mataulia. Whai ke reka ko le kala lea o isi aku God bless. O ngai skai me ke visiri, which God they're talking about. Mangkua. Ia. They have idols. Ia. E la ko mea ka o tupua. O la ko akua nga. O la ko akua nga. Ia whai ke lai ka ko. Ia. Po wheo akua le wha manguia manyai ka ko. Amen. O ngā le wha manguia ka ko. Ia ngā oisi le pio. O le akua soifua. Ia. Hallelujah. O le atua o Israelu. Ia. O le atua o Isaako Iakopo. O le atua Abraham. A le tua Elia sisi atua. A o ngā e kai mi ka ke maho hohore. O isi kai mi e ka kia kusainga. E wha akawa place wale se ko wha pia hui. Por kone kusa. Por kone fone le fa mai lungo la ngala ulau. Ka pasi a kuara sa fa mai le aso ako. Ia. Mata lai wai o ele te to fa manatu me Paulo. Ia vi ele tu. Ele te to fa manatu me Paulo. O te fa manatu me Paulo. O le atua le na le to fo e to ta to kala ya ko nito. Hallelujah. Avani e kalisi o manga ko nito kala tia. Mene ye tala Paulo. O Yesu ke viso ale. The same one ngo ko ba ko ya ke ko. Amen. Ele esele tu ngo ku yo. Ia. Ele esele ku ngo ku yo ta ele esele ku ma. O le ku ale kas. O le tu ale ola o ta ma. O ta tu. Ia. Ni yai me uma. Ia. Hallelujah. He's everywhere. He's omnipresent, omnipotent. O le tu ala vale. Me o le tu etas. Me na ta wada. Tato loto itas. Asia ona tasi le atu. Tasi fa atu tua. Tasi baptison. Tasi baptison. Tasi tin. Tasi tin. Iele tua. Iele tin. E fori ka pe ka kai lua ka tin. Ko sa le ka kala fo ele. Pe da ko le kalesia. Ya. E tam foi fo le ina ia tasi tin ke viso. Ai pela mele mo o fele e ke ya leo tato te tam fai na ia tasiti no ke so ku fa ka se o ma ya e ole ya le nasa mo de tato por kala le haleluya le te lo le to fa silinga fo se leo ya ele tu ona la fa le fi au fa pena na fa so mena pa ia mai tato ya le o le silo fe autu atu o la fa tu lo poto masani ai fa mai fa maro se Paulo i auto wa
Ia. Ia o tau sa vali. I le vala au e tusa. Amen. Ma le vala au wana wina i o tau. Ia. Ma na ia wha malosi mo tātou tari tonu Samoa. Ma to ia ngā lava le uko le tua. Amen. Mo tātou uma lava ni. Praise the Lord. Ia le tua. Na o ina i maua, tari tonu foi. Na na wha soa tua foi le tua. Amen. Ia le li. Tonu o tau loto ma tau ina ngalo. I le fiafiri nei. Ia le li. Ia le tua. Mana tua. O nā wai a te oele wala a. Aro whaatari le tua ma oa. Amen. Ua lewa na e saili, ua lewa na e whinga lui. Anai whaatari le tua lau loto. Ono wai tangata lau whaatino wai ready. Ia. A o tutono lau loto na e whaatari le tua. Ia. Te loa sa manuia lau loto e se upu fo e le whaasoa tune. Loi. E lesi ato o toanga ia ti ima ua. Ia le li. Sunga fo le au ona. O la fo e se tala, po e se leo, po e se upu. Ue le tau tamali i fo e lo whaafonga anga Samoa. Po ue whaafonga ma fo i le tau yairo ma na onga po lo loto fo i le nea fiafi. O la fo i se lo loto ua ma le o i le nea fiafi. Ia le li. Mauta o le tua o tō whina ngano. Ia mana tua le whaaparipane. Ia no noa le while mu. Ia. Ma ia maua loto maulano. Ia le tua. Ma le alofa. Ia mana tua le alofa. Ai whaangalo ni ma whaare tonu nei tula la fiafi. Ia le tua. Ai tano le tua Samoa. Ia manu ia tele lawa ia toenga o whainga lo filima. Me se fo ia whanau ia o onga. Whainga ne vai aso taita ina atu o tō soifua me se matu bola. Ia le asa. Ia tatou foi. Wale ta wala sa ta mo tatou. Ei. Ia. Ia vai va lise na ro mo ta mala iti ta mama tua. Wow, telo. Ta mai wa bata kwa whakakari aku a makakwa. Ia makakwa aso mafua e kau ni asa. Ka mama no foi aso. Aleluia. Pa ia mana tua. Ia le uloina tatou loto. Praise the Lord. Ia le tua. Sa maua loto maulalo. Ma mafusia i le fide mbu. Ma tatou sa vavali i le loto tasi. Ia watu la wana muri le sunga po tatou kuma. Pa ina la ia tatou po karamisi. Talo. Ia tai. Tai la sunga li. Ia tonu leo umbo na forsi fo ita faso ni fiafi. Ia pe ona e sa no ni tu la le ia ele o se ato to ia ma o. Au leo se me o so so ni mele anga pa ia le tu fa lo mai ma o. Pa wala leo le me fa ona ma tana no atu i matu atu le talo ia nga leile nga pa i o le tua ma fa atu na u se me o le mafai ona o iso mai lo ma se lo se tamata na o le nga pa i o le tua na te fa atu se le atu o le ma fa so le fiafi nga le mai le tua se me o misi se me o le o iso mai lo ia lo fangia le nga pa i o le tua ia fa atu i lo fina ngarmo lo nga i ne fiafi se o se tala foi o le tau male i la fa fonga nei tu la fiafi ia ai e mana tu o lo fina ngalo fa le tua ia o le ama ngalo se ma fa so nei fiafi ia tau nei fa manu ia tu le tua ia i le tapo inga nei fiafi le au keusiano o le fa tu tua ia o tino keuso le au pele male au pa ia uso ma tu fa fine le li fa manu ia tele le tua nei fiafi mo se ni tō whanga while mō ma se malo longa le lei nei po ia tātou ala whaitai au pāu lia le rofo le tō ia tātou awi whaatasi le vi ingo le tō ia male anga whaaloalo tui nea tui lau sunga le li te tai ia na e te wha ai ua le tā mata upo nei tō la le fiafi tai voi ta mama ia le tua voi ne fiafi ia mo le tuna ngā whawhatai tele rapa Samoa mo la tau foi na whapenau na whaabanoina tuni whaafonga mai mua mai ma comments mai foi ia le tua meni mai ne fiafi ia o si le fia la vai le tua lo suafa ia le li si le fia foi le tua oi i le whaabanoina lo taimi mafuta mai tātou po karame pe ona masariai ia le li tau ina whaamanuia le tua ia te oi lo whaafonga anga Samoa le ngata foi le tua ainga ngā luenga me se foi ngā luenga foi tona le kāresia me se foi au ona tofi le tua so spata foi tō langa so sto vini lo asuina ele vai o le ola foi ona mafuta ma le tātou po karame le ngata foi lea na tamamu tina mātua ia batula le tama ia le tua foi na lo wina mai ai le i fa i wina foi le ta por karame ia ma tātou wala lau ia fia mo le atu le whaafitai
Ya. Ia i uso matua whawhine ia mesele au whatutua umane whawhi le sama futa mai ia le sunga i le whatonu ia Pastor Mike ia tua whine Kema S. Liu Terina Vaunga ia Kema S. Liu ia Martina o le ainga na ia o malo vatua ia malo le mafuta mai ia le sunga ia apu fua matu malo soifu manuia ia o Eda si osi efu malo le mafuta mai vi ia le tua ia toina ia o Savali Salu ia whaftai mafuta mai ia o masi au tufunga ia malo soifu manuia ia o ia rana ia o Miliama si maika malo le mafuta mai ia le sunga i le faletua ia lina lei ka au mua ia malo so manuia ia te le faletua ia lo fatu ia pasta ia sunga le faife au ia le toa taito ia atalo fatu malo mafuta mai le sunga le faife au ia o ile si le lunga ia le sunga le o ia otineru malo mafuta mai ne fiafi ia malo sa ia taupau Evelina le nga moya ia malo so fo manuia ia mo la to umana taupau ia marisunga i faife au ia Johnson ia momoli atu le nga fa tele ia ila to uma ia manisi fo yo resa mai fo il por kalame man fa so ne ia ele uma fai ona fa ilo mai ona to suafa ia momoli atu le nga fa tele ia to ia le to lango ia se opuse tala wale tau tamali e poto ata utai sene na tu yama lo fina nga fale tua ia ole ama ngalo ai ia ma o msunga le tai ne fiafi male nga falo ia so ia pas ko la sunga ai mi dato se talo amene ia le tua tama pa taitele la pa tasi malo nga glory hallelujah ale wai man ia le mato io tama fa tai la boli bi nga ya ti o tai nga ia aftai no fio so so man hallelujah aftai no fa tu ma to fa ia me uma mono inga patasi mai ma to fa ia nei o unanga ina ia manu malo ina se nga malo tama fa malo sier tino ke iso aftai fo isa mo tasi di tino ke iso taulo ya to tamai fa pe hallelujah praise the lord Lord, fuga imane loto ngata stasi ate maturi payona mato sabo Lord, ile loto tasi maya fu hallelujah ile tua pe la up pe wa fionga pa ite pa di tula le fefe hallelujah tau mato pa ya pa mangalo ma o pe fa se tala so mato tu fa ni fia atalo ya to tamai ile le leonga malu hallelujah lunga ya ti mato to ko le tamalu ngole ala pa fui ma le mai ga to le fia ya ti mato hallelujah ko le wai la wala pa penana malanga to ko ya tu ai man so ni la to o yesu ko so mato ri so mato pa e fa manga fo hallelujah matala pa pena ona sasi le tu la fia fiore tau fo lo fa fo anga le tu wala bo vai tau fa wala bo tua na fa to talo to mai pena fa via mai ate mato ni afia glory ono o yesu de mato li mana mato fa ola ya na to talo amen ya ta tena na Samoa ya le tua ia manuia shalom